future wahang nge tawbada nang mu thiba fangkhidradi aidi kadai da mangira thiba fangtadi haina nang na haipati nangdi magi gadabdi pamolami toibani na nang doctor oiba matung da ko farga laying biro aisi lamen boy dina ba aidi gynecologist oigi khanpani nupa nangbu kram laying gira nahan khai nok triba minok ama thadela ngasini noi minok tuda kari semjan laiwa bo hawkhiba lemba mamit mana jejet usilaga makhuna thabakta popop thadana khangli thamoi mabu tapta labatung sora muktang hondoklaga mamit usina machinda tamna solei chingda sapilera uda tangjabi ure matong nomna kabilera sajibu thagidi mamomloi mitna yengloi penai dabi napada chining bilera khutna lami lam phangdabi nungsida humi kenai dabi nungju nungsada sakhong dabi kalak jaido thamoinadi sonjaido chimbal da taksi karuni ujau karamna hekani nangbu karamna purakani nangbu karamna leisa tamangani nangbu karamna tampaklamgi aigi sumangda